Mae Meleri Daniel a Nia Jones am foment i'r ddwy ohonyn nhw ar y cae. Wedi dyweddio ar gae y Principality a dathliadau gyda'r holl tîm. Wel, mae diwrnod hynod o emosiynol newydd mynd hyd yn oed fwy yn emosiynol fy yma. Meleri, ti newydd proposo i Nia ar y cae. O ti'n disgwyl hwnna? Na, o'n i ddim, o gwbl. Fi'n gwybod ni wedi bod yn gilydd am bach o amser, ond na, o'n i ddim yn erbyn hwnna o gwbl, dim o gwbl. O ti'n nerfus am, beth o ti'n mwy nerfus am, actually? Wel na, definitely. Na, i roi mwy o nerfs i ni am y diwrnod, o'n rili ddim eisiau gwneud hwnna, ond cwbl o merched yn gwybod, o'n i wedi plano fe ar ôl y semi-final. Os ni ennill, na beth fi'n mynd i wneud, so ni wedi ennill, happy days. Falle byddwn ni wedi wneud es byddwn ni wedi colli. Ti'n gwybod beth, llongyfarchiadau i chi ddau, mae hwnna'n anhygoel. Drwch yn noson nawr. Diolch yn fawr.